Ave poeta, con forza poeta, la folla ti chiama, che cazzo poeta? Ave poeta, minchino poeta, dai fammi godere, ingola poeta, ingoglia poeta La lama poeta si rima di pietra, di un finto poeta, poeta, poeta Ti predica l'anima, anzi ma ancora, masturba il poeta La sega segreta, si sema che spacca, poeta, poeta, che brassi, che piaccia Poeta, poeta, poeta il profeta, poeta l'amico, il mago, l'esteta Poeta, poeta ognuno, poeta la vacca, poeta la strega, poeta il chirurgo Poeta, poeta la nonna, poeta il capo, poeta il matto, poeta la santa Poeta la stronza, poeta il gatto, poeta il figo, poeta la merda Poeta chiunque, chiunque, poeta Poeta di strada, poeta che vada, poeta pidada, poeta che rida Poeta di moda, poeta che vada, poeta puttana, poeta mignata, poeta mignotta Poeta, poeta la muffa, poeta la mischia, poeta qualunque, poeta comunque Poeta la vena che munge la scena di sperma, la sirma che schiuma, che spuma la firma Poeta che sborra, stronzate di lusso, poeta che lecca dei culi con gusso Poeta, poeta di gesso, di polvere grasso Poeta più spesso, la triste bambina Poeta l'ossine che ancora si ossina Poeta la vittima, la più vicina Poeta che pena succhiare la sistina Poeta il poema e poeta di crono Poeta tutto il tuo quotidiano Poeta il poema, poeta di crono Poeta giallo, rosso, poeta cirano Poeta in greco, latino E quale, fottuto, destino Poeta ignaro, poeta più piano Poeta sì, no, poeta figaro, figaro Poeta di corte, poeta alla morte Poeta del sesso, poeta pupazzo Poeta che in metro ti misuri il cazzo Poeta che palle, che versi, che selle Poeta la luna, la donna, la mamma Poeta fantasma, poeta che dramma L'alba, la gemma, l'alma, la stremma Poeta la crisi, diletto, dilemma Poeta che parla, che parla, che palle Poeta che bossa Friggere l'aria di aria per dirti poeta Poeta per dire poeta Rivolta alla sacca Tintinna moneta Rivolta alla secca che munta Ti mieta, poeta, poeta Ti mangia la muta Poeta, poeta, poeta minuto Ma il poeta cazzuto Non serve che un did Poeta del gesto, del gesto Ti dico poeto E poeta Mi basta E sto terzo dito Poeta al volo Al volo ti dico Fanculo poeta Fanculo poeta Fanculo paeta Fanculo che sono Uedi MEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEEE